Croeso I Haclediad Testify. 22! Hello, Bryn! Hello, Sioned. Hello, Iest! Hello, Sioned. Croeso wrandawyr anwyl. Yndan, da ni'n rhoi bonus I chi. Da ni'n actually yn recordio Haclediad o fewn mis I recordio'r unwaitha! Wow, what? Tab na byd unwaith eto'n cwmpo'n cwmpas ni. Da ni yma I siarad tech. A mwy o tech dwi'n addo, Iest. Tro ma. Dim efo ei mwy o wybodaeth a dim mwy o... Dim gwybodaeth, dim ymchwil. Ac lot o gin. Just pure tech a drinks. Do, Effi, bach yn drwm tro diwetha. Mae dal y byd yn cwmpo'n ddarnau. Ond, mae gen I lot o bethau I drio gadw'ch calon chi fyny. Da ni'n mynd I fod siarad am afalau sgleiniog, Alexas yn eich llofft, crysau, ti mond yn gallu golchi llon llaw o weithiau bod ti wedi talu mwy na gwerth fy nghar amdano nhw. Yndi, hyn a llawer mwy o Haclediad 62. Ond, yn gyntaf, da ni yn mynd I Gaernarfon i'n gohebydd chwaraeon ni. Iestyn. Okay. Nes ti rhywbeth really stupid I Sul? Do. Fe nes I? Nes I yfad 3 paint mewn hanner awr. Do. A wedyn rhedeg rhwng Caerdydd am ddim reswm o gwbl. Fucking hell, Iestyn. Nes I gael y trefn anghywir. Nes I fita gynnyd I Sul. Yfad llwyth o alcohol a wedyn mynd am hanner marathon Caerdydd. Do. Sy'n effi? Lach ti di bod yn mwy o falus bod yna hanner marathon yn Gaerdydd. Sa'ch ti di gael rhedeg yn hanner marathon. Gall ti di rhedeg efo loads o bobl eraill. A si for wrong round. Ffordd anodd. Mae hwnna digwydd fi trwy'r amser. Go on te, Iest, be oedd o fel? Gret. Tybod, 20,000 o bobl, dwi'n meddwl o'na, ia? Net. Be oedd amser di ta? Awr, just dros awr 38. Waw. Coes o hir gen fo? Cheatio? Na, coes, maen nhw'n tiny. Mountain man legs. Pack. So maen lot o waith yn mynd I... Lot o power lot o bwmpio. Go on, be ti'n iwsio I tracio I fynd round te? Cos dwi'n gwybod fydd na stats yn dod allan o'r sefyllfa. Wel, dwi'n iwsio oriawr 3 blwyddyn oed gan Tom. Sydd yn... Mae o'n neud bob dim ti angen. Mae'n rhad, ond mae'n neud bob dim. Ac mae'n fod mae o'n rhannu stats a data I gyd allan I unrhyw le ti eisiau. Mae gen nhw gwefan I hynna'n. Ond oherwydd maen nhw'n gwybod os ar fawr yn ebyn defnyddio gwefan ni, maen nhw'n gadael chdi rhannu fo allan I Nike, I Runkeeper, I Strava, I lot o lefydd eraill. A ti'n cael y heart rate data, yr GPS data, yr step count, bob dim, tybod. Ond diolch yn deud chdi Juicy stats. Brandwch, dyna'r fitness police yn dod I catio Bryn a fi off achos bod gen ni'n syniad byd. They'll never take me alive. Ond mae'n anhygol, mae dal yn tywod, dwi wedi sôn o blaen, dydy, mae'n eitha mental meddwl fod na rhywbeth bach ar dy fraich yn mynd I fyny'r gofod I gael signal I weld lle mae o'n y byd, ac yn gyrru fo nôl lawr eich di gasglu'r data ma. A mynd yn mwy mental pam ti'n meddwl, mae rai fod na 20,000 o'r pobol ma yn neud union un peth chdi, rhywun pryd yn yr un lle, a fod dos a neb yn cael dim issue efo fo. Tywod, mae just yn... Mae'n gweithio heb draffarth. Technoleg sy'n o leia 30-40 blwyddyn oed? Gad ni. O, siwr fod o. Eitha refreshing fel am hynna. Da ni heb sôn, fel ydyn ni'n draddodiadol ar cychwyn yr Haclediad, am yr agenda. Iest, be wyt ti di heiddi ar yr agenda heno? Mae genna fi y boteli Guinness newydd ma. Wel, dyn nhw'n newydd fan? Dwi'n gwybod. Yr rhai fel artisan Guinness. So dwi'n trio heini. Genna fi rye pale ale, a genna fi'r golden ale, ac maen nhw'n specials o home bargains. Ys pryd mae gen home bargains leisian sgwrw? Ers I fi, ddys nhw'n agor yn dre. Who knew? Be am Boostbusters? Condition o agor siop yn gynarfon bod ti'n gorau gwerthu. Come on, Bryn. Yn 1978 ar yr satellite gynta GPS mynd I fyny.
O'n i'n meddwl beth ti'n mynd i ddweud yn 1978, bragwyd y botel yma. Wyt ti yn blentyn ar oes satellite te, Iest? Dyna pan mae'n gweithio'n iawn i fi. Ond dwi hefyd yn yfad Mae hwnna'n swnio'n dda. so ydych chi'n clod y clincio yma trwy'r noson fi'n yfad gin Portobello Road gin efo Fever Tree Tonic. Bryn, dwi di siomi, achos dwi'n gwybod bod ti wedi cael gin o Goris. That's right, represent Coris! Ia, dwi eisiau cadw fo i pa mae pobl dod draw, bod fi'n mynd yfad o ben yn hun. Rhaid ti yfyd o ar y special dolyg. Shout out i Dyfi Distillery, cos y mwyaf bethau enwog sy'n dod o Goris ydy yr Athertons a... just ar gyfer y record o ran, dydy Dyfi Distillery heb di gyrru botel i fi am ddim, dwi wedi talu amdan y botel. Do, oedd ffrind y sioe Elliw Gwawr yn camol o'n arw. Mi oedd, a mae'n gin neis hefyd. Os mae Dyfi Distillery isio gyrru un i fi, ag i Sioned, ag i Estyn, sa'n ni'n mwy na hapus derbyn o. Dim just nidio, googlwch o, mae actually wedi cael ei enwi fel un o gins gorau yr ynys hon. Ynys Prydain. Dwi'n barod i gael y perswadio i fad gin. Gin Canolbarth Cymru. Beth yn y ti, Sioned? Botanicals. Well, hold on. That's right, bobl. Ti ar y Coors Light eto, dod? Cwrw go iawn! Okay, good. Da ni wedi cael byty bach o fracdy dyffryn gwy, neu'r Wye Valley Brewery. Mae'n neis. Mae o yn 4.5, sydd ar ochr uchel i fi, so fydd diwedd y podlediad yn gyffroes. Hyfryd, 2.3 units, mwy na'r maximum mewn diwrnod, yn yr un botel ma. Drwchwch ymlaen, mae'n hyfryd. Rock on, Sioned. Rock on. Mae'n gret, cos mae Aled wedi bod yn siop a cwrw na pam na ddim cheap shits gyda ni. So Aled sy'n cael job yna wan o hyn o blaen, ie? Aled ydi fy sommelier. Sommelier Haclediad. Reit, shiny pethau shiny newydd. Yes, dwi'n mynd i roi extra bonus i ti. Dwi'n mynd i roi 10 munud o timer am yr item yma. 10 munud, wow. Cos mae hwn yn shiny. A gawn ni siarad am bethau doniol a bethau difrifol gyda'r lawnsiadau Apple. Take it away! Mae'n adag yna flwyddyn di lle mae pawb yn trio cael stwff allan i wneud siŵr fod i stwff nhw allan cyn dolyg. Fatha anrhygio neu be bynnag. So mae gen ti Apple wedi rhyddhau oriawr newydd sydd efo LTE yn efo, neu 4G, da ni'n gael efo yma, di hwnnw yn 3G. Come on, Bryn. Rhoi ti ar y spot? Ydy, 4G dwi'n eitha sicr. So ti'n limited i lle ti'n gallu defnyddio fo, ond mae mond ar gael ar EE ar y funud ydy, a maen nhw wedi cael problema am fod doedden nhw ddim wedi cael amser i testio fo fos e-mail, am fod tro gyntaf iddyn nhw dwi'n siŵr fod nhw wedi cael mymryn bach o test, ond efo just 1 neu 2 device da yn lle 100,000 yn nhw. A wedyn, so gyn ti the iPhone 8 ag 8 XL, neu be bynnag maen nhw'n gael efo, plus. Mae gyn ti Apple TV 4K. Hwna oedd y peth mwyaf o'n i'n meddwl, nath nhw gyhoeddi fod, os ti wedi prynu llwyth o ffilms ar iTunes yn barod, ac os maen nhw wedi cael y deal efo Universal neu pe bynnag, mae y ffilms ti wedi prynu yn barod, ti'n cael upgrade i'r rei 4K heb traffarth. Ond wrth gwrs mae Disney yn dal nôl ar y funud ar y deal yna, a mae nhw'n rheoli Marvel a pob fath o stwff Star Wars a felly fel pob peth, essentially, yn hyn. So nath nhw'n yna, y peth mwyaf sydd wedi dod allan ydy iOS 11, sydd yn troi'r iPad i fewn i fwy o device call i cael gwarad o computer sy'n multitaskio, ond ti dal methu recordio podlediad arno fo. Be arall nath o'n neud? Mae Mac OS newydd allan. Go on. Allai neidio fewn ar yr iOS 11. Dydw i heb update fo, achos y reports dwi wedi cael ar lawr gwlad ydy bod batteries yn marw
ar ôl o. Gyda fi. Dim gyda ti. Ond lle bobl eraill. Dwi heb di gweld. Na, gallu bod, y cwbl o boys yn swyddfa ni wedi bod yn eitha concerned bod battery life nhw wedi dioddau lot. Dyn nhw'n just trio cael esgus cael iPhone. Ia. Pwy a wyr? Battery mynd, so well fi gael ei newydd. Well fi gael newydd. Ie. Mae Apple yn edrych trwy'r amser just i trio cael ei brynu ffôns newydd. Well fi gael ffôn newydd. Mae nhw siop bechod. Mae nhw bechod. Mae nhw'n really straffagle. Mae nhw'n really straffagle. OK, so just fi sydd yn gwrando ar hen gwyl gwrach fan hyn. Wel, dwi eisiau gwybod ydy, dwi eisiau gwybod am yr animated poop emoji. Ooh! Right. Oedd Iest ydi rhenni sketch ridiculous o Silicon Valley. Oedd yn brilliant. Cera ni drwy'r keynote na, Iest. Dyna di'r peth, mae'n mynd i cael ridicule, a pam ddim wneud ridicule arno fo mewn ffordd call. Os da chi wedi gweld Silicon Valley ac yn gwrando ar y podlediad yma, mae'n rhaid i chi fynd a gwylio fo. Mae'n mor dda. Mae'n pob peth da ni'n neud. Cymryd y pi allan o bob dim da ni'n licio. Mae'n gret. Ond, ia, udodd Craig Federici, dwi'n meddwl yna fo, y boi oedd yn dangos yr technoleg newydd ma ar yr iPhone 10, sydd ddim allan eto, fod o'n face tracking anhygol arno fo, i fod, ac oedd yn deud, well, we created the most groundbreaking technology and this is what humans are going to do with it. Ac cael poo emoji, ac dangos y poo emoji yn copio i wyneb o, ond mae o'n, mae eisiau gymryd y pes allan o'n fo, mae mor stupid yn ddi. Oedd o fel, dyma y ddyfais mwyaf bwerus, llawer mwy bwerus na unrhyw beth gyrraedd bobl i'r lleiad, a dwi ddim yn gallu datgloio fy ngwyneb, rhywbeth mae Android yn neud ers erioed, a dwi just yn mynd i chwarae face trackio fo. Dwi basically mynd i gael Snapchat filter. Ie. Dyna mae plant fi'n obsessed efo ar y funud ydy'r filter Snapchats na sydd yn neud i wyneb nhw fynd yn stupid. A mae'n cadw nhw'n, mae o werth 1,000 o bunnau ti'n mynd i wario am y ffôn na i roed yn dy boced di. Dwi ddim yn prynu fo. 1,000 o bunnau? Dwi ddim yn prynu fo. Jeebus! On a stick! SE hen ddigon da i mi. Just, yr un peth. Dwi'n yn gwybod, sa'n neb di gweld un fi, cys dwi ddim yn gorrannu'r social media, ond ar hyn o bryd, dyma ffôn fi, mae o mewn cas enfawr Totoro, achos dydyn ni methu cael pethau neis. Mae'n goffa bod mae'n cas enfawr, cos mae plant yn taflu fo rownd y lle. 1,000 o bunnau! iPhone X! Ond ti'n gallu justify efo, os wyt ti'n person sydd yn dibynnu ar dy ffôn ac yn defnyddio fo lot mwy na wyt ti yn defnyddio dy gyfrifiadur. Ydy'r iPhone X... Sorry, 10, cos dwi'n mond ydi darllen o. Nes i ddim actually gwrando ar unrhyw beth. Heb ymchwil na gwybodaeth. A'r cynllun ydi, ti'n docio hwnna, ti'n sticio fo i massive monitor, ti'n hwcio fo fyny efo Bluetooth keyboard, Bluetooth mouse, a hwnna dyd uned di, yn y pen draw. Na? Wel, eich yn y pen draw, ond mae'n mynd i gymryd hir. Peth ydy, dwi'n meddwl, mae Samsung di wneud efo'r Note 8, mae nhw'n wneud efo, ond dwi'n meddwl bod Apple efo'r mindset yna, dwi'n meddwl syniad ydy yr gallu mynd o un dyfais i'r llall, so ti ar dy... hwnna ni'n meddwl, dy Mac di, mae'n gyd y syncio i'r iCloud, a ti'n gallu cario ymlaen wedyn i dy... So dwi'n meddwl bod hwnna'n part o i ffordd maen nhw'n edrych ar y byd. So, be di'r update i'r iPad? Be di'r gwahaniaethau sydd i'r iPad rwan sydd yn neud o'n fwy o machine gwaith ta? Mae yna drag and drop sydd yn o'r pethau mwyaf. So, os ti'n creu presentation neu mewn docben lle ti'n gallu just splitio'r sgrin i hannar neu unrhyw faint ti isio, a wedyn ridracio lluniau o un app i fewn i app arall, neu fyddi dim just un ar y tro chwaith, fyddi di wneud lot o'n nhw yr un pryd, fyddi di fod yn wneud hynna a fod yna fideo yn chwarae yn y cornel gwylod, a fod gen ti
Slack chat neu messages chat yn mynd ar yr ochr ar ben hwnnw hefyd. Mae'n iawn, mae hyn yn i gyd yn iawn os gen ti'r un mwyaf, yr un 12 modfad. Mae'n gweithio'n iawn ar yr un 10 modfad gyda fi hefyd. A mae faint o gyflym mae wedi wneud o hefyd yn anhygol. Ond ie, y peth mwyaf ydy'r gallu defnyddio fo a peidio teimlo fatha dwi'n stuck efo yma, fedra wneud hyn heblaw am recordio podlediad wrth gwrs. Allwn ni mond gobeithio bod nhw'n gwrando heno tra yn chwarae hefo'i poo emojis ar ei gwyneb. Mae'r stwff ma wastad yn digwydd, da ni'n recordio ni Haclediad diwetha, ac oedd y cyhoeddiadau just yn dod. Mae yna cwpl o cyhoeddiadau rownd y gornel. Dwi'n gwybod bod hwn ddim yn y shiny afal darn o'r rhaglen, ond pixel 2 ar y ffordd. Mae'n glittery Google tabad. Yes, hwnna bedio. Mae hwnna ar y ffordd, Bryn, picio dy fancy di? Pixelio dy fancy? Na, lle ddim meddwl am segwyd da. Ydy, sicr mewn diddordeb, chos dwi yn y byd Google, so yn sicr mae gen i'n Nexus 6P ar y funud, so mae hwnna'n neud y job ar ei da i fi. Os gynna ni gadget fatigue ar y funud, dyna dwi'n teimlo. Dwi'n ys fydda, mae'n gormod o stwff yn cael ei pwysio arna ni. Dwi wedi dod i diwedd contract Vodafone fi wan, so mae wedi cynnig deal, so ydy sy'n gallu cael uwchraddio'n ffôn i eto a mynd am y ffôn nesa. Ond dwi wedi dod yn wel, na, mae'r Nexus 6 fi'n neud y job ar ei da, a so gynnig sim-only contract reit da i fi, so dwi wedi mynd am hwnna yn ytrach na. So dwi wan yn gallu cael 40 gigs werth o data am 20 pint y mis. Be oedd freuddwyd? O'n i ar y tren adra heno yn gwachio Lucifer ar Amazon Video, just ar y tren. So, just fatha, dwi'n bod yn un radd mae yna gadget fatigue, so mae'r hein yn neud mwy a mwy, mae'n gyd yn dech mwy na lai ar un peth. I gyd i wneud, dwi'n bod eisiau hyn, chydig o flynyddoedd yn ôl, mae'n gyd i wneud efo be mae'r gwasanaethau sydd yn gysylltiedig yna fo, be mae'r caledwedd yn gallu wneud. Sorry, na di'r updates. Emojis poo. Wel, ie. Ond mae'na bethau diddorol, yn amlwg mae'na bethau fel portraits mode, so ar yr iPhone mae Pixel nid efo meddalwedd, so sorry Bryn, mae'r cyffro ydi dod i ben. Mae rai fi ffindio sound effects gwell ar gyfer esgusodwch fi. Mae'n swnio fath o fod y gas di yn neud y sŵn yn tiny. Mae Totoro yn myfflo unrhyw beth cas, unrhyw beth poenus. So, da ni siarad tech, mae hwnna'n good, dwi'n credu. Gallwn ni deifio fewn i byd brawychus Facebook os da chi isio. Erthygl, bach o long read. Oedden ni. Na i roi hon lawr i 5 munud, cos mae hon yn... Torri di e lawr i ni. Ti sti darllen o siwr, so dyta di iddyn ni. Just... Mae ffigwr Mark Zuckerberg yn rhyw fath o modern day Edison, ethics, quagmire, waw, Cymraeg ardderchog. So erthygl di hon yn... well, basically yn deud... Pwy ydy'r person yma? Ydy o actually yn gwybod be mae o wedi creu yn Facebook? A da ni'n gwybod na dim just fo, maen nhw'n gwmni, maen nhw'n enfawr, ond y person na sy'n arwain o. Sôn ydy o amdan ei ymgyrch o bob blwyddyn mae o'n gwneud rhywbeth fel eleni dwi'n mynd i wneud fel pledge. Dwi'n mynd i wneud rhywbeth gwerthfawr gyda fy mlwyddyn. So, eleni, mod i penderfynu oedd o'n mynd i fynd rownd America i cwrdd â bobl yn yr holl states di erioed i bod yn. So, mod i bod yn mynd rownd rhain. A dyma hyn yn cychwyn rhyw fath o bod o'n mynd i geisio mae'r arlywyddiaeth. Achos, dyddi yma? Wel, mae Trump yn gallu rhaid. Dim yn surprising. A mae'r erthgym ymlaen i siarad amdan. Stuff dyn ni wedi trafod, mae lot o bobl yn trafod ynglyn â atebolrwydd y platform, y gwadu mae Facebook wastad yn neud, just platform dyn ni, just a platform dyn ni.
A lle mae ethics I hysbysebu nhw, di dweud. Mae'n deud rhywbeth fel, un o'r pethau oedd wedi bod yn deud wrth ysdiwethau fel, mae Facebook yn ceisio sicrhau dilysrwydd etholiadau'r Almaen. Tyma, gan bod nhw mor bwerus a bod nhw just fel rhyw fath o Facebook World Police. Eitha sicr bod yr Information Commissioners yn Germany really mwynhau syniad o ryw omnipresent data gathering agency edrych ar beth mae pob yn neud. Dwi'n eitha sicr bod nhw'n really hapus am bethau ola. So mae hyn I gyd yn dod yng ngwydd yr sort of y dark Facebook practices ma. Ti wedi cael lot yn nhw'n siarad amdano fo yn yr etholiad cyffredinol diwetha yn Brydain. Wrth gwrs, etholiad America, papedau Rwsiaidd ydy gymaint o'r hysbysebion. So, erthygl unwaith eto jyst yn mynd fewn i'r Pandora's box math o syniad ma. Wel, mae wedi creu platform, wedi adeiladu cwmni enfawr sy'n casglu pob math o data. A just... Fedri ddim really cadw gafel ar bob peth sy'n ymlaen yn y cwmni. Diolch yn bosib I un person. Ond I un person ddeall yr effeithiau o y platform yma. Diolch ddim yn bosib. Dyma ni. Ethics, please. So ddim yn bosib I un person cadw gafel ar y llun yna I gyd. Mae'n just dwi'n dyn ni gweld o'n gwaith mae'r person sydd reit yn top yr cwmni dyn nhw ddim yn gwybod bob dim sy'n mynd ymlaen. Mae nhw fel llun reit daw beth sy'n mynd ymlaen ond dyn nhw'n gwybod bob dim. Nes os nhw'n gwybod bob dim dwi'n meddwl os nhw'n gallu actually cysgu. Ond mae'r syniad bod o'n hefyd ydy dwi ti methu rili dallt beth ydy be di'r end result o bob dim mae ti'n neud bob dim mae'n cwmni ti'n neud hynna mae'n bosib chwaith so a ti'n methu rili ti'n dechrau rhywbeth ti'n mynd o redwydd yn dallt sy'n mynd I orffan ti'n mynd o redwydd yn dallt dyma be fydd yr end result o be da ni'n trio neud Mae'r yes da ni'n fel o ti'n siarad am gadget fatigue a dwi'n sicr yn teimlo fel platform fatigue fi'n gwybod yn syniad wirion just dydy'r platformau yma Twitter, Facebook da ni'n siarad lot ar rhaglen yn do amdan sut bod dydy'r stwff ma dydyn nhw ddim yn gwneud be oedden ni di bod yn excited amdano nhw'n wneud. Be oedd y Facebook oedd excited, ti'n gweld be mae dy deulu di gyd yn wneud, dy ffrindiau di gyd yn wneud, o rwan, mae just ydi exponentially ffrwydro, rhywun peth efo Twitter. Oes na unrhyw ffordd gallu di ddelio efo hyn, heblaw just dod off y stwff ma? Ti'n meddwl? Unrhyw'n? Yes, unrhyw'n? Ond yna fideo diddorol oedd pobl yn gwylio yn gwaith ddoe be oedd o dwi'n cofio beth enw'r fideo ond lle ma nhw'n mynd ar blind ma'n di setio fyny blind date neu rhywbeth efo'r dyn ma a wedyn ma nhw'n trio chwilio amdano fo online ond dydy o ddim ar Facebook dydy o ddim ar Instagram dydy o so ma nhw'n sut da ni fod I wybod be mae'r person di fita heddiw dydy o ddim ar Twitter yn ymwneud Diolch yn bodoli so dydy o'n bodoli ac wedyn mae'n mynd fewn i'r panic mae'n di cael ei editio mewn ffordd ffilm fatha horror movie fatha mae'n dod amdano chdi hold on, millennial panic di hwn yndi dyna ac oedd o'n hilarious ac mae mor wir oedd y pobl mae'n dibynnu ar y pethau yma yn y ffordd maen nhw'n byw ac mae'n teimlo'n gaeth weithiau dyna pam dwi ar Facebook gymaint o hynna weithiau dwi'n pigo fewn weithiau dwi'n pigo allan ond mae'r mae'n just dwi'n gwybod ni wedi siarad am hwn chydig wrthos diwetha mae o yn mor evil my god yn y byd mae dwi'n gwybod bod rhywbeth fel Facebook yn ei hun ddim yn gallu bod evil y bobl ydi o ond mor
weird a cas a odd ydi o. Mae hefyd yn gallu bod ychydig bach o enclave Cymraeg. Bewydd. Wel, sicr, achos confirmation bubble fi ydi, dwi'n cael stuff Cymraeg drwyddo fo. Dwi'n cael teulu'n rhannu pethau, dwi'n cael busnesau Cymraeg. Mae hwnna'n gret. Rwy'n peth efo Twitter, os ti'n teilwr ar profiad na i ti. Ond, sorry. Sorry, gwrffodus. Na, so dyna di'r tyndra dwi'n cael efo fo. So ni'n dod off rhain, so ni ddim yn teimlo fel bod genna i ganolbwynt Cymraeg i fynd arno ar-lein, i gael. So, mae yn deimlad ychydig bach o fel pentre Cymraeg yn gallu, os wyt ti'n teilwr a dy hoffderau iddo fo. Ond problem ydy, ti'n aros wedyn o fewn o bybl bach na dod, ti'n mynd really gweld. Yr iaith falle mwy na'r, ond ti yn. Ond eto, ti'n mo, just i fod, ti'n mo, well, devil's advocate, dwi eisiau deud. Ond taswn ni yn byw yn fy mhentre a ddim yn mynd ar-lein, dyna'r math o bethau. So ni'n cael y papur lleol, so ni'n cael busnesau lleol, dyna sut swn i'n byw. Wan te, mae hyn hefyd yn gallu creu Abereiron Carnival Float Syndrome, fel da ni'n licio gael efo. Ond, dwi'n siŵr lle dwi'n mynd efo hwn, ond dwi'n credu bod fi'n trio justify a balance. Fath o pwynt arall oedd eich di wneud, dwi'n siŵr os, ddim gyna, ond ar pan oedden ni yn trafod y blaen, ydy y newyddion da ni'n gael ar y teledu ac yn y papurau newydd yn adlewyrchu be da ni'n weld ar social media. Tybod, y pethau da ni wedi weld yn dod allan o Catalwnia, ydy hwnna yn mynd ag allan yna i'r farchnad lle mae mam a dad yn cael ei newyddion. Ydyn nhw'n gweld yn union beth sy'n mynd ymlaen. Mae'na mantais yna iddo fo i gyd. Fel ti'n sôn am Catalwnia, y stwff dwi wedi gweld yno di just citizen journalism. Dwi'n wedi gweld dim stories pobl yn rhannu BBC. Dwi wedi gweld chydig o rhai BBC Cymru just achos mae'na ogwydd Cymraeg rhai'r boblaeth allan yna. Ond dwi'n wedi gweld dim byd swyddogol. So mi o ryw radd fod i, os dwi'n meddwl yr syniad oedd democrateiddio'r gallu rhannu gwybodaeth a falle, ond beth i gofio hefyd ydy ma'n y gyfrifoldeb pan dod efo hynna hefyd, so da ni'n gweld o efo yr syniad yma bod Russian bots ma'n rhoi dylanwad ar elections yn America, elections yn Britain a falle, a maen nhw'n neud hynny achos mae'r pres sgyn nhw'n gallu siarad a prynu yr advertising fel maen nhw eisiau mwyn lledaenu negas nhw. Ond ni'n gweld o wedyn efo beth sy'n digwydd yn Catalonia, da ni'n gweld pobl ar y llawr yn ganol y sgwara ma'n gweld yr heddlun neu cweiri pobl sy'n just yn trio mynd y pleidleisio. Mae'n pethau da, pethau drwg i'r platforms a dyna di be mae Mark Zuckerberg wedi bod yn a'r holl bobl mae wedi bod yn cuddio tu ôl just y platform da ni. Ond eto maen nhw yn cymeryd y cynnwys ac yn neud arian ar ben y cynnwys. Maen nhw'n gwerthu hysbysebion yn erbyn geiriau ffiaidd dros ben. Mae fel, ti'n yr hen Empires papur newydd. Ti'n mo, oedd gen ti fel mae'r Empires papur newydd dyddi yma. Ti ddim fel papur newydd yn gallu deud, just y papur dwi'n llythrenol, just yr inc ar papur. Mae na wastad editor. Os wyt ti'n cymryd arian hysbysebion. A ti'n hefyd yn adeiladu'r algorithms sydd yn codi rhyw fath o gynnwys yn uwch i fyny ac dangos ei mwy a mwy o bobl. Os ti'n ysgrifennu yr algorithm, ti wwan ddim yn platform i mwy, ti actually yn neu rhyw fath o dewis ti yn prioritisio peth yma bobl yn gweld. So ti'n cymryd barn editorial ar beth ydy'r cynnwys. So unwaith naeth Facebook newid o'r oldie style bulletin board
ffordd o goeddo, oedd y ti'n llythrenol yn gweld be bynnag oedd bobl wedi postio yn y trefn oedd nhw wedi postio fo. A y datblygiad nawr newsfeed i ffwrdd o dy wal, fe o'n i dy newsfeed. Mae hwnna'n benderfyniad editorial wedyn yn dydio. Mae nhw newydd ymddiheiro ddoi. Mae Zuckerberg ei hun wedi ymddiheiro am yr holl scandal drwsia yma. Ac mae wedi dweud bod o am benodi 1,000 o bobl i ddechrau gweithio trwy'r hysbysebion a'r bethau fake news a falle i drio sortio hyn allan. Ond y peth ydy, dos am unrhyw fath o syniad o pwy sydd yn prynu'r hysbysebion yma, dos a ddim modd yn gallu mynd i fewn a gweld, mae yna bobl o Rwsia wedi prynu 10,000 bunt werth o hysbysebion yn erbyn y keyword Crooked Hillary dyda. Does yn dim fath o does am atebolrwydd i rhywun i edrych ar pwy sy'n neud hynna. So yn Brydain mae gych chi IRS a falle yn cymryd gofal o hysbysebion. Does a ddim fath o yn ystod yr etholiadau mae'na reola ar pwy sy'n cael hysbysebu pryd. Does dydy'r hynna ddim yn bodoli neu sicr ddim i weld yn be mae Facebook yn neud a be mae Twitter yn neud a be mae Google yn neud. Mae hwn da ni wastad yn dod nôl iddo fo bob yn hyn. Dwi'n just mynd i roi shout-out. Dwi'n mynd siŵr os o'n i wedi mention o'r rhaglen, ond oedd Rodri Ap Noodles, Dyfryg, wedi rhoi link allan unwaith eto i'r penod o 99PI, y podcast ffantastig amdan algorithms a pam dylen nhw fod yn accountable. Sy'n mynd yn ôl i Bill Later Andrews yn dweud yn union, cychwyn y flwyddyn yn y rhaglen. Ac amseru arbennig 3, 2, 1. O, gan fi un beth arall. OK, come on, Iest. Ti'n ma be amdani? Na i just dweud un pwynt bach arall ma o'r stori nes i weld. Please gnad. Fod na i just gadarnhau fy ma i sgolio cael mynd be, ti'n ymchwilio? Ti'n actually yn checkio am rhywbeth? Dwi ddim yn dreid Facebook yn y cach heb cos ac on bod yn dod ar dôl di? Nath chi weld y stori fod mae yna gable newydd fiber optic wedi mynd o dan y môr sydd yn mynd 4,100 o filltiroedd dros yr Atlantic sydd yn neud 160 terabits yr eiliad a Microsoft a Facebook sydd wedi talu am hwn. Waw. Dydy o ddim yn cable di cael ei wneud gyda llywodraethau i ymuno y ddau gyfandir cyn Microsoft a Facebook di hwn, so dwi'n wedi darllen y stori eto, so dwi'n gwybod be di ydyn nhw'n dweud, mae hwn yn agorad i bawb, neu ydyn nhw fatha ni ydy'r internet. Wel, so mae yna beth diddorol, chos ar ôl yr crash tech dwytha, mi o'n a lot o cable, per gael cable tywyll, o gwmpas y byd. A dda ni Google brynu lot o'r fiber ma a golio fo fyny hunan. Ac trwy wneud hynny, maen nhw'n gallu cario data ar gyfer pob mwyn a lai. A wedyn deud i'r cwmni yma, nawn ni gario'ch data chi am ddim os dwch chi ddim codi arian yn ni ar gyfer YouTube a falle. So maen nhw'n gallu neud yr cytundeba ma rhwng sy'n gilydd i gallu gadael i traffig ma croesi heb bod nhw'n tynnu traffig i cwmni allan. Problem sy'n dod a dyn mynd yn ôl wedyn i'r syniad o'r net neutrality wedyn bod Bryn, wyt ti'n deitha fi bod na quote cables tywyll o gwmpas y lle? Just yn fel bownsio. Wel, ac i bod cable, so fiber optics, dos am gola mynd ar hyd o, so... dim literally dark web, shizzle. Na, dark fiber, so syniad ydy, ti'n wedi gyrru gola lawr o, so dwi'n di glwio fyny. Sa'n byd yn digwydd. Diddorol. So, o beth sy'n, so, problem wedyn, fe net neutrality wedyn, os mae cwmni a wedyn yn
talu i gael bandwidth gwell. So hwn yn un o'r trafferthion sy'n dod wan efo'r syniad yma EE a rei o'r mobile phone networks yn dweud bod ti'n gallu mynd ar pethau YouTube a Netflix a balli. A dy ddim yn cyfri tuag at y bandwidth cap di. So... Dwi wedi gysi negas yna gen 3 a fyd, o'n i'n meddwl, mae hyn yn bullshit. So, a dyn, ydy mae'n gret i ryw raddau i'r defnyddiwr, ond y problem ydy, mae'n tynnu unrhyw fath o mae'n rhoi mantais i Netflix, mae'n rhoi mantais i Apple Video, mae'n rhoi mantais i YouTube, mae'n nhw'n gallu gwario'r arian i brynu gwell mynediad i ti fel y defnyddiwr, os oedd yn dos am rili wedi'n gallu neud unrhyw fath o gystadleuaeth, so mae'r scrappy underdogs o'r hen ddyd wwan ydy'r monoliths mawr ma sydd efo lot arian a gallu neud fo fyno nhw. So, mae hwn i gyd yn teimlo fel unai cychwyn penod o Black Mirror neu Utopia neu rhywbeth. So, gynnu fi ni chwerthen am rhywbeth. Please. Dwi heb di gwylio hein y Black Mirror. Dwi'n neud pwynt o beidio yn bersonol. Mae o'n rhan o fy approach i tuag at pethau scary o fynd la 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 sa ddim byd Mae gennau blant dwi'n eisiau gweld o. Na. A panic attack drosodd. Da ni yn symud mae'n rhywbeth really doniol. Siaced newydd. Mae Google a Levi's wedi gwneud siaced hipsteraidd lush i chi. Iest, dwi'n gweld bod ti'n mynd i fod yn prynu yn straight up. T'bod, o'n i'n gwybod amdan hwn, nes i weld o'n dod allan, nath o'n gyhoeddi fo Ismawrth rhywbeth fel la, ac o'n i'n meddwl, syniad da, pyn bach fydda Back to the Future, y cot sy'n ffitio i maint chdi a sychu hun am falle, ond na, dim byd fatha hwnnw. Mae o'n... So Google a Levi's di wneud just denim jacket mae'n edrych fel i fi? Denim jacket ydi o, a mae 70 pint yn fwy na yr union un ond heb y tech. Ar y llawes chwyth, maen nhw wedi reid fibers electronic o ryw fath, lle ti'n gallu, mae yna Bluetooth yn y jacket, ond os da chi'n edrych ar y jacket yn iawn, mae'r tag Bluetooth mor fawr a un o'r tags na i sy'n stopio chi rhag dwy'n y jacket o'r siop. So mae hwnnw ar dy fraich di yn ymwneud lle chi'n brwsio o. So chi'n gallu brwsio llaw i fyny neu i lawr ar y braich. Ac oedden nhw'n, y ffordd mae pawb wedi bod yn siarad yna, dwi'n siŵr fod y cwmnïau yma, The Verge a pobl eraill, mae Wired hefyd bod yn reportio nhw. Siŵr fod nhw wedi cael rhyw fath o daliad, am fod y ffordd maen nhw'n reportio fo, ddim byd fatha sydd dwi'n gweld y dyfais am fod pan maen nhw'n siarad yn dweud, you get your notifications and it gives you directions to where you want to go when you're cycling am fod maen nhw'n cynio fo at pobl sy'n reidio i beics a ni'n meddwl, gret, os mae golar na fo wedyn mae'n just yn deitha chdi dos i'r chwyth rwan, dos i'r dde ddim dyna, dio mae just yn ti'n fod y ffôn yn dy pocad a ti'n gorau reid headphones i fewn cos pan ti'n reidio beic, mae rhaid headphones i fewn, wastad yn syniad really da. Mae'r fideo yn dangos nhw mond yn gwisgo un yn y glist. Ond be dio, ti'n gallu customisio be mae'r swipes yn neud. So, os ti'n swipio fyny, mae hwnna yn automatically deud wrth dy Android ffôn i reid cyfarwyddiadau chdi sydd i fynd adra. So, mae'r cyfarwyddiadau yn dod trwy dy glist di. Yr unig beth mae'r braich ar y jacket yn neud ydy dechrau hynna i ffwr ar dy ffôn. Gyda chdi wedi gallu dechrau hynna cyn i chdi fynd ar dy feic beth bynnag. Ac mae'r cot ma'n costio gymaint a Apple Watch neu unrhyw smartwatch arall. Fysa'n neud hyn ond neud o'n well lle ti'n gallu gweld y sgrin neu fod o'n tapio chdi ar dy fraich i ddeitha chdi pa ffordd i droi. Ond y joke fawr ydy, mae wedi cynllunio ar gyfer bobl sy'n reidio beics trydydd, ond methu golchi fo. Ti'n gallu golchi fo i fyny at 10 o weithiau. Fyny at 10 o weithiau. So, mae swnio fi fath ar rhywbeth ar Wi-Fi kettle. O na, dwi'n dweud ymwneud o hwnna'n handi. Ti'n ddefnyddio hwnna drosodd. Ie, ti'n gallu switcho fon efo dy ffôn. Ti'n dweud, wow, ond dwi dal ddim yn mynd â llenwi fo, so beth, dwi wedi llenwi fo, lle bwysio'r bwtwm wedyn, mae'r damn thing yn
just yn gweithio fel mynd fod. Gimmick ydi o, i fi yn weld hefyd rhywbeth sy'n gweithio bod o rhyw proof of concept o'r syniad o be fydda ti'n neud efo so mae di mynd at Levi's a di dweud, mae gen ni'r stwff ma, be allan ni'n neud efo fo? Ond maen nhw wedi gwario 2 flynedd yn neud hyn. Maen nhw wedi gwario 2 flynedd just i gael o'i gallu olchi fel 10 gwaith. Oedden nhw'n dweud, hyn ydy'r peth sydd wedi cymryd mor hir, ydy y ffaith i ni allu golchi'r technoleg ma. A wel, ydych chi'n mynd i wneud y dda iawn, felly, os na mond 10 gwaith ydych chi olchi'r got. Yn. Ond, eto, dych chi'n rhyw radda hefyd rhywbeth tebyg efo'r Google Glass, maen nhw'n gwybod beth nhw'n neud o, maen nhw wedi gallu cael y fyny at rhyw certain safon, a maen nhw'n mynd i drio cael ymlaen neud a trio ffindio rhyw use case gwell iddo fo. Yn sicr mae'r materials mae ddim yn bethau newydd. Mi'n o'n i chwarae efo electroconductive threads chydig bach yn ôl. So, o'n i wedi cymryd par o menig lledar, di roed rhywfaint o electroconductive thread yn y bus, a dyna ni'n gallu iwsio fo wedyn efo smartphone fi. Dydy'r gimmick ydy o, maen nhw wedi dweud, maen nhw'n proof of concept ydy o, maen nhw wedi cymeryd lot hirach i ddatblygu, a dwi'n meddwl lle nhw'n mwyn y lain, o nhw'n gobeithio fysa fo. Ac maen nhw'n dweud, sodyd nhw'n trefnu gymaint arian a fydra ni allan nhw. Ie, dyna di o de, maen nhw wedi gwario gymaint amser yn neud yna, fel waith i ni reid allan yna a gweld, tywod. Fy na rhyw tech hipsters yn prynu fo. O'n y nytas yn prynu Google Glass, so maen nhw'n... Ie, union, maen nhw'n nes i glywed dwi'n segwe neu sangiad fe'n rhywbeth arall. Dwi'n gwybod chi'n gwrando ar y TED Radio Hour, un o'r podcasts TED Radio Hour. So basically rhaglen NPR America, un o'r podcast gath fi fewn i podcasts ar y dechrau, a maen nhw jyst yn cymryd TED Talks a maen nhw'n cymryd chunks o'n nhw i roed fel rhaglen radio, a wedyn maen nhw'n ymchwilio maen nhw'n siarad efo'r bobl sydd wedi gwneud y TED Talks, mae'n fynd yn dyfnach. A un o'r rhifin diweddara, a mae wedi bod o blaen, a dwi'n cofio gwrando o blaen, a bod yn rhyw, like, failure, sut mae failure yn gallu bod yn rhywbeth positif, sut ti'n dysgu sut i fethu. O'n sicr. Sut ti'n gallu dysgu sut i fethu. Ac oedd Google Glass yn un o... Ac oedd ti'n fel da ni wedi gwneud penodau ar fel, y stuff mae Google wedi shelfio. A maen nhw'n siarad amdan y tîm X ma sydd yn Google, sydd yn cael maen nhw'n cael eu camol bob tro maen nhw'n delay project, achos maen nhw'n ffigur allan bod o'n beth dewr iawn i ti wneud, i ti ddeud, mae hwn, da ni wedi gwario X amount of millions ar hwn, dydy o just ddim yn mynd i weithio, a da ni'n mynd i shelfio fo. Dyna di R&D bob, mae lot o cwmnïau efo de, mae nhw'n gyd efo fo, ond mae Google yn dueddol yn neud yn gyhoeddus. Oedd o'n ffantastig. A mae gen nhw'n yr arian yn gallu llosgi. Y thing mae'r arian ma di, achos oedden nhw'n deud, oedd Google hyd yn oed wedi bod yn edrych fan i vertical farming, a nath nhw ffigur allan bod nhw'n goffa shelfio hwnna, achos oedden nhw'n methu tyfu cnydau staple arnyn nhw. So oedden nhw'n methu tyfu tatws, reis, gwenith, stwff mae gyd arnyn nhw. Ond just y stwff oedden nhw wedi, oedd gen nhw fel faint o miliynau mewn prosiect ar gyfer fel... basically blimps, lighter than air, mini satellites yn yr awyr, a just y rhaglen mae gyd amdano stuff oedden nhw wedi methu. So fel ti'n siarad am Google Glass, dwi'n cofio be oedd y methiant yn hwnna, ond oedd yn creepy. Ond mae'n dod. Wel, sôn am creepy, mae hwn yn arbennig fewn i Alexa gadgets. A'r camera mewn cloc ffôn, neu cloc oedd ochr y gwely. Mae nhw'n gael bob man rhan dydi. O, da ni wedi cyfro hwn chdi bach yn ôl. Just a creepy factor. Ond man maen nhw'n na. Ond gen nhw'r syniad ma o ryw ddrych o ti'n rhoi yn ystafell welyd i a ti'n gofyn iddo fo. Be ti'n fel o'r outfit yma? Mirror ar y wal. Pwy sy'n edrych yn neis neu'n sal? Be mae'r... neis dwi'n cynna hwnna da. That's just off top of henni. Frickin' Lin-Manuel Miranda style. Be mae Amazon di dallt yn ytrach na Google, Apple ydi,
sod it. Dyfeisiadau ni mor rhad as y bosib, roi nhw bob man. Eith rhyw fficar brynnu nhw. Sorry, rhybuddiaeth. Saturate the market, de. Ia, a dyn ti wedyn yn gallu casglu'r gwybodaeth a dallt hwnna a dyn gwerthu pethau i pobl yn erbyn y data na ti di gasglu. A fod yn yr ecosystem, unwaith yn yr ecosystem, ar ymlaen. A ti'n gwybod, so, ar nhw gallu gweithio allan, y Netflix gallu gweithio allan bod na awydd i greu cyfres newydd House of Cards, cos nhw'n edrych ar y data dweud, mae House of Cards yn boblogaidd, mae Kevin Spacey yn boblogaidd, Wy'n cyn at ei gilydd ac yn ei House of Cards efo Kevin Spacey. Mae gyn nhw'r data, bydd nhw'n gwybod be ti isio, be ti di bod yn brynu. Be ti'n gofyn ddyn nhw? Ia, mae nhw'n be ti'n gofyn ddyn nhw, be di'r data ti isio. So, ti'n gofyn amdan, ti'n gofyn amdan be di'r tywydd fel yn Miami, ti'n dweud, mae hi'n heilog a mae'n 35. Wyt ti isio, a dyn mae gen ti reservations i fynd i hedfan i rola. Ti isio fi orto sun cream i ti? Efo dy botwm sun cream. Ia. Ac mae just roed yr dyfeisiadau mae gyd o bob man a mae gen nhw hefyd yn edrych ar syniadau o siopa bwyd lle ti gallu mynd i fewn just tynnu peth off y shelf a cerdd allan efo nhw a ti'n mwyn gorfod talu beth yw Bryn, dwi'n cedi ffindi di na supermarket sweep oedd hwnna. Dale Winton wedi neud hynna 20 mlynedd yn ôl. Wel, mae Bezos yn y dywan. Ond beth dwi'n weld yn odd iawn amdan y prif dyfais oedd yn ei launchad nhw wsos dwytha, oedd yr bedside alarm clock, sort of replacement thing ma. Ydy fod, mae fatha nest bach mewn ffordd o ran y ffordd mae'n edrych. Just i stawr dywelyd i sgrin lliw efo Alexa yn efo, ti just yn siarad iddo fo. Ond pam fod na gamra yn efo? Dyna dwi'n meddwl. Pam fod na gamra reit wrth ymyl dywelyd i yn gwynebu chdi? Mae mor creepy. Ddim gweld defnydd o gwbl. Microphone. Be mae camera dde? Microphone, ti'n gallu deall pan ti'n mynd, Alexa, is chwarae podcast i fi helpu fi gysgu. Gret. Dwi'n eisiau gwneud rhyw face chat o unrhyw fath. Does am chwarae o'n weli. Admittedly ddo, mae ffôns ni gan amla. Os ti'n codi allan o dywelu, mae hwnna ar bedside table chdi yn pwyntio reit fyny at dy crotch. So, perffaith. So what? Eich mae Amazon yn dwi'n streaming porn business. Galle, ti'n gwybod be? Eleni. Galle fod. Amazon Literally. Prime porn. Come on, mae rhaid bod gen i ni... Mae rhaid bod na pun really dda fanna, da ni heb ffeindio fo. Na. Atebion ar Gerdyn Post, ys gwelwch yn dda. Mae'r syniad mor unllefus, Siona, dwi'n eisiau meddwl am pan amdano fo. Amazonian women on Prime porn. Diwedd y podcast. Done. Da ni di cyrraedd y top. Cabla! Sôn am ffynnies, dwi jyst yn mynd i jympio fewn. Fi sy'n mega lwcus gas i fynd i recordio sioe stand-up Ellis James. Nos, pryd oedd hi? Dim bod o'n siarad am Amazonian Prime porn. Am y Blu-ray Wonder Woman yn dod allan cymryd hir ydi. Hwna ddim yn Amazonian Prime porn. Ond oedd Steph Ellis James yn really dda. A dwi'n gwybod mae hwn jyst yn segwe fewn i fel yr Iest Rhest o beth da ni wedi bod yn gwylio, beth da ni wedi bod yn ymgymryd ohono fo wrth yma. Ond o'n i just eisiau rhoi shout-out, cos oedd hi stwff o, mae hyn yn swnio mor
fucking sad. Ond oedd o'n comedy, oedd ddim yn nasty, oedd jyst yn rili ddoniol, mega cymryd y piss o'r Cymru, ond mewn ffordd, o'n ni'n cymryd y piss o'n ni'n hunan, a oedd o'n lush, a oedd o'n rili dda a ffynnu, a dwi eisiau deud positif, ond oedd o'n mwy fel kind of dystopian, comedian, ond gan bod ni wedi bod yn siarad am fel y sioe gach, sef y bydd, sydd ohoni, a na'n just eisiau rhoi hwn allan yna, cos oedd o'n neis. Nes i, nath o ddod i pontio, ond oedd o ar noson, do'n i'n gallu mynd, so nes i beth efo. Oedd o'n rili ddef, oedd allan dolyg, a oedd o'n definitely, ti'n fel work in progress, oedd o fel, so oedd o just jumpio rownd yr llwyfan a dweud, dwi'n mynd i neud hwnna to, cos dwi'n mynd i edrych yn amazing ar teli, achos maen nhw just mynd i olygu rownd hwn. Right, pwyntiau, dwi'n credu bod ni falle wedi hitio yr holl pwyntiau difrifol oedden ni'n mynd i wneud. Nes i, oedd yr alarm di bod i fynd off, a nes i anghofio wneud o? O'n i'n meddwl bod fi wedi rhoi 5 munud extra. Nes i ddim. Oce, da ni'n good. Gallwn ni rwan wneud fel audio segue efo cerddoriaeth arbennig, fewn ni fel yr adran siarad gechyd. Ok, da ni ar ôl y music fan. Right, brilliant. After hours fan, torchi llewr. Oh my god! Oh, boys. God, y losers as yn gwrdd i cyn hwnna ddim yn gwrdd i'r ail hanner. Phil, ti ddim yn goffo gwrando rwan, ni'n done efo'r stuff difrifol. Oh my god! Dwi di mynd off y news eto. Dwi di goffo stopio fo achos mae just yn brifo ar ôl chydig. A dwi'n gwybod bod ni'n dod fyny a hyn, bob hyn a hyn, ond like, mae Lin-Manuel Miranda'n drist. Ac os di Lin-Manuel Miranda'n drist, mae'r byd yn fucked up. Cos fod i'r boi sy'n deffro ti bob bore hefo'i gyfyrchiadau amazing ar Facebook. Oedd dweud ar The Daily Show amdan Trump ac Puerto Rico. Ac o Miranda di deud bod Trump's going to hell. O deud, Lin-Manuel Miranda is the most chill guy ever, and you've pissed him off. Ydy, mae'n angerddol, ond oedd o just... That's how nice he is. He sent you to hell on your most favourite form of transportation. Ar y golf cart. Reit, sorry, dwi'n gwybod bod yr musical theatre segways ma ddim wastad yn gweithio hefo'n cynulleidfa graidd ni. So, dwi wedi deud, da ni'n mynd i fynd nôl fewn i'r Iest Rhest, ond mae'r Iest Rhest yn sort of compasu fel pawb. Pawb, ie. So fel... A section. So Iest, wyt ti wedi gallu gwneud unrhyw dents fewn i'r Iest Rhest yn ddiweddar? Dwi rwan yn dechrau Westworld. Mae Westworld wedi dechrau'n tu ni hefyd. Am fod mae o'r Now TV, ond mae o'n mynd off Now TV yn ganol mis Tachwedd, dwi'n meddwl. So dwi'n mynd i gael trwy'r 10 pennod na. Wyt ti wedi cael y free trial neu wyt ti'n talu am hwnna? Dwi'n talu amdano fo ers i Last Week Tonight wedi dechrau nôl tymor yma. Cos da ni ar y free trial malad fel, mae'n rhaid i watch it again in Westworld cyn y free trial orffen. Last Week Tonight dwi'n talu amdan, basically. Be di hwnna? Dwi ddim yn abo hwnna. Sorry, Bryn! John Oliver, bob noslun. Bryn, wyt ti'n ffrwydro? So mae Bryn yn mynd i explodio lan. So si i America ddiweddar. This one time, Bryn yn America. So, oedd ni'n hedfan allan. Ac nes i weld, o'n i wedi gweld fo Westworld ar y sgrin bach na. So i'n dechrau rifin 1, gret, trwy'n rifin 2, gret, rifin 3, gret, oce. Mae fi yn mynd trwy, o'n i methu cysgu, so we basically just cael ma'n gwestiwn Westworld. The sleep deprivation o Westworld ddim really'n beth da fe'i gilydd? Dim hwyr di'r peth drwg, siarad, dim hwyr di'r peth drwg. Mae fi'n cyrraedd, mae fi'n glanio, a ni basically di gwylio 8 allan o'r 10.
O'n efo. So, gret. Fine, wedyn. Gret, gai wylio'r ddau dwytha ar y ffordd adra. So, dwi'n os da chi cofio, ges i ipyn o strach dod yn ôl o America, achos oedd yr awyrennau di torri lawr a bob math o bethau. Long of the short. Achos bod androids an enw'n de. Achos bod crazy humanoids. Gwylio un hyna'r. So, dwi heb di gweld y hyna'r dwytha o'r rhifin 10. Oh my god. Ti'n mynd i gynarfon i watched o fo Iest. Na i periscopio fo i chdi pan fyddai'n gwylio ar hanner ola. Na i pwyntio fo ti'n... Oce, ma on, Bryn. Tra bod ni'n ganol, tra bod Iest yn rhestru'r Iest Rhest, dwi'n mynd i nôl port. Cys mae wedi cyrraedd ochr arall y gerddoriaeth a mae unrhyw beth yn mynd. So, beth sydd ar y Iest Rhest i chi? O, beth arall dwi wedi dechrau, de? Rick and Morty. Dwi di bod... Mae'r bobl dweud i ddod i drio grydyr gwylio'r Rick and Morty. Dwi wrth y modd. Mae'r hystig allan o Doc Emmett Brown a Marty McFly yn superb. Mae'n just yn... Dan Harmon sy'n gyfrifol amdano fo de, o Community. A dyn, chos dwi'n gryndo i'r Harmontown. No, reit. So, mi o fatha bod o'n cael rhyw breakdown ar y raglen yna bob wsos just. So, mae o'n cyfres, di dod diwedd cyfres 3 neu rhywbeth wan? Dwi'n bod, dwi ar mond ar episode 2 season 1 dwi ar y funud. Nes i, ers neithiwr, nes i weld, oedd Inception, oedd yr episode 2, lle maen nhw'n disgyn mewn i breuddwyd, i fewn i breuddwyd oherwydd fod nhw eisiau Morty pasio maths yn ysgol. Be di hwn? Rick and Morty. So mae Rick and Morty wastad yn dod fyny ar recommendations fi ar ôl gwached Lindsay Ellis. Mae Rick and Morty yn... Mae just batshit crazy ydy'r unig beth fi rydw ddim dyna fo, ond mae o'n briliant. Mae o werth i weld. I like it. Mae Bryn rwan yn goffa mynd am drink break, a dwi just isio rhoi dy gair allan. Na dim ond hanner shot glass o port oedd ar ôl yn tu ni. So, mae un ai hynna ni. Neithiwr. Mae un ai hynna ni agor botel o Corona. A dwi just fel... shout out i YouTube channel really dde arall. Honest Trailers. Dwi mor slow i'r Honest Trailers. Dwi ar film theory. A dwi'n diolchgar. A dwi mor sori, dwi di anghofio pwy oedd wedi gyrru neges fi ar Twitter dweud bod nhw wedi ffindio Lindsay Ellis ar ôl bod ni'n siarad amdano nhw. I know, mae'n brilliant. Ond achos bod fi'n cael recommendations film theory, mae'n recommendations Honest Trailers di'r allan, a dwi fel, yeah! A llai'n credu bod fi wedi misio nhw ers fel 10 mlynedd. Sôn am methu beth ers 10 mlynedd. Beth arall nes i ddechrau neithiwr oedd Curb Your Enthusiasm. Ac... Jesus, o bobl yn gwachio hwnna'n coleg! So dwi wedi dechrau season 1, dwi 2 episode i fewn i hwnnw rwan hefyd. Oh my god. Ac dwi'n mwynhau o. A gyda i'n syniad, dwi erioed i gweld Seinfeld. Moch gyda fi bod y boi di sgwennu Seinfeld. Ond dwi'n licio i humor sych, sort of Woody Allen-esque. Mae na gymaint o fel ffyrdd i, quote, ddarllen o. Darllen. So, hai fi ddeud, mae lot o bobl yn deud bod gradd mewn ffilm a teledu yn gallu bod yn bach o gradd Mickey Mouse, literally, neu bach o radd kind of bydd iawn neud i fo hwnna'n byd go iawn. Wel, mae'n helpu ti i survivio'r apocalypse o goffa gwatched stuff a ti'n gallu darllen nhw a gwybod beth sy'n fake a beth sy'n ddim. A mae'n galluogi fi watched loads of films a esgus bod fi'n neud quotes gwaith meddyliol. Yeah. So, dwi jyst eisiau rhaid shout out i couple of podcasts tra bod ni yma. So, dwi di rhoi nhw ar y rhestr a dwi di anghofio be oedd nhw. Right, na. Couple dwi di subscribio i yn ddiweddar. Un o'n nhw di The Pool. So, The Pool yn wefan oedd Lauren Laverne.
Cynici unrhyw'n? Yep. Wedi cychwyn hefo cwbl o ffrindiau. Mae o fel Cosmo deallus i ferched yr unrhyw ganrif ar hygan. So mae'n wefan rili dda, maen nhw'n cael lot o... Mae Helen O'Hara oedd yn arfer sgwennu Empire, a mae hi ar yr Empire podcast yn sgwennu iddyn nhw. Mae gen nhw just lot o... Mae lot o stwff nhw'n eitha women's maggie hefyd, fel un o'r rhai diweddara oedd cardigans are back, and here's how you wear them. Neth sparkio bach o Instagram story hilarious o fi mynd, how do you wear a cardigan? I mean, is it over your head? Is it through your arms? O'n i'n licio'r stori o gyd ti ar Instagram. Ond ti'n ma be? It's like, cardigan. Ond nath, fi'n gwybod, dwi'n lyfio Instagram stories, ond fi wastad, wedyn, dwi'n cael blast ac amser great against the stories, wedyn dwi'n teimlo really narcissistic bod fi'n neud Instagram stories am y mywyd yn hynna, a wedyn dwi'n stopio am fel mis. So, sorry pawb os nathach chi hoffi fi ar Instagram, for the sake o hynna. Ond mae The Pool yn neud rhaglen really... Mae bach y mixed bag, mae lot yn fo yn Viv Groscop, a mae hi yn agoniant, a dwi wedi mynd fewn i rhyw deep dark pull o fel agoniant websites a agoniant podcasts, achos, bear with me hogia, dyma ochr ffeminyddol yr Haclediad, a mae ei wneud efo tech. Basically, da ni methu ffixio'r macro stuff yn y byd, right? Mae'r stuff mawr yn PG-13 fucked. So, pan wyt ti'n darllen, pan wyt ti'n mynd i fel Viv Groscop yn solfio problemau rwy'n yn cael anrheg off i mewn yng nghyfraith rwy'n ddim yn licio, a sut wyt ti'n politely yet firmly deud, hei, sdim rai chi brynu picture frames blodau pink i fi, mae'n okay, dwi'n cael chi anyway. Mae just solfio'r stuff bach na, just come on, dwch efo fi ar hwn. Sut ti'n bwyta wel i'r ffordd ar y tro. Just tamad bech ar y tro. A hefyd, maen nhw'n cychwyn pob podcast hefo bird song. So mae just trydarad ar bach. So ti'n llethrano, achos The Pool ydi o. A wedyn mae gen ti just llais Lauren Levin yn mynd, you're listening to a podcast from The Pool. Mae'n dod o gogledd ddwyrain Lloegr, so insert good Geordie accent fanna yn hytrach na be nes i. Why I pet? You're listening to The Pool. A website made for women like you. Oh yes, that is me. So mae hwnna'n really dda, a mae gen nhw interviews, a nhw'n siarad efo'r boi sgwennodd The Little Book of Hygge. Ti'n mo, just stuff menywaidd mewn dyfynodau, ond deallus a good, a mae'n cael fi nôl fewn i fel byd magazines. Un arall ydi functioning minimalist. Hey. Dwi'n gwybod adeg yma blwyddyn diwetha es i ar fel, mae the minimalists yn great. Newsflash, dyn nhw probably ddim, maen nhw bach yn culty. Dyn ni ddim yn mynd fan ato. Mae gen nhw sound points, ond maen nhw wedi gwerthu'r points yn episode blog post a'i episode cynta, a wedyn maen nhw'n trio iteratio'r ben hynna i trio Mae weird. Mae bach yn... Just y gwylio'r Instagram stories ond nhw'n mynd around America I gyd yn dweud, yeah, you can get a happier life by getting rid of your shit. Sydd yn ei hanfod yn... ydy. Ond mae The Functioning Minimalist, unwaith eto, mae hwnna'n perspective benywaidd. Cos fi yn teimlo oedd The Minimalists yn gallu bod bach yn like, yeah, we're men and like, we don't need all of this like commercialism and flin. Whereas mae hi fel, mae bach yn cringy a mae'n mynd, what up peeps, you're listening to The Functioning Minimalist. So mae'n cychwyn pob podcast efo, what up peeps, you're listening to The Functioning Minimalist. Fe draim gwrando na edrych ar rhywbeth sy'n dechrau, hey, what's up guys? What up peeps. Ond i rhai allan yna sy'n eisiau fel bach o... Maen nhw'n bite size, maen nhw'n fach, unwaith eto, women led. So, mae hwnna'n dda, maen nhw'n dod mewn chunks bach. So, dwi wedi bod yn gwrando ar rhaina, a ni'n ffindio nhw. Yn dda. Dwi just mynd trwy subscriptions fi wan mynd, mae hwn yn dda.
So, go on, Bryn, beth sy'n ar y rhest? Bryn rhest. Dis gen i hwnna ddim yr un ring iddo fanna, guys. Well, what's in the Bryn bin? Beth sy'n mynd am spin, Bryn? Chatting efo gin, Bryn? Dwi di dechrau gwylio Star Trek Discovery. Dwi dal heb! Yeah. Na, ti'n neud gwyneb confused emoji! So, dwi'n meddwl person sydd di gallu honglwr ora di Maidli, a dwi'n caru Maidli anhygol. Newsflash, maen nhw'n cychwyn podcast. Mae Gareth Maidli off of Twitter fame yn cychwyn podcast newydd. Fyddai definite yn rhoi word up am hwnna. Mae fi'n deud, so mae fi'n deud ar Twitter yn gynt, a dwi'n darllen nhw o Twitter, a fod yn Saesneg mae o, whatevs. Mae'n deud bod fi, o'n i'n deud bod fi, ddim yn sicr, not sure about it, to be honest. Kurtzman's influence is clear, with like conspiratorial theme. Really not sure where it's going now. My mately did +1 to the unsure. I mean, I'm enjoying it, definitely. I think it's definitely a program that I have watched on telly. No, it's good, definitely, I think. Well, sicr, mae'n drysu fi, chos Wel, dwi'n enterprise apologist, so... Just get out. I'm getting efo Scott Bakula yn efo! Fuck off. Jeepers! Dion hwnna... Na, oedd o'n... Ti'n cofio Star Trek? Deg mlynedd. Enterprise. Enterprise. So, mae o'n sicr, mae o'n polish dros ben. Mae dylanwad Kurtzman yn efo'n amlwg, chos oedd o hefyd wedi gwneud pethau fel Alias, oedd o part o'r tîm elite. So, cynhyrchydd neu cyfarwyddwr? Dwodd un o'r showrunner bach chi, ia. Oedd o hefyd yn part o'r tîm ddaru dod ar Star Trek 2009 fersiwn yna. Dwi'n o'n un o'r pobl ar ei sgwennu'r Star Trek dwytha, yr ffilm dwytha. O ddim yn gred. So mae o'n polish dros ben, mae wedi benthyg o lens flare generators cyn JJ. Mae'na gymeriadau diddorol. Dyna sut mae'r dyfodol yn edrych, Bryn. Mae gen nhw gymeriadau diddorol, ac mae o'n sgleiniog dros ben. Mae o'n edrych yn... Mae o'n sicr o'i oes. Mae o'n fatha... Dwi'n meddwl os ti'n trio neud rhywbeth fatha Next Generation wan, neu trio neud Deep Space Nine wan, neu trio neud Voyager wan, dwi'n meddwl sef o'n gweithio yn yr unig ffordd. Dwi'n meddwl bod... Mae eisiau ambiguity. Dyna beth o'n i'n gweld rhai ar cwynion, oedd y cwpl o bobl yn dweud, dwi'n mynd i Trek i gael golwg gwell ar be alle dyfodol dynol rhyw fod, yn hytrach na moral ambiguity. Mae'n Trek newydd yn sicr. Yn hytrach. Faint o'n nhw ti wedi gwylio? Mae'n 3 sydd wedi bod allan hyd yn hyn. Be o'n i wedi glwad fod oedd nhw yn slow burn, y pobl oedd wedi creu y rhaglen wedi dweud, ti'n gwrdd trio sticio efo am fod, mae'n bildio fyny i... Wna ti'n gweld mae'r arc yn datblygu. Dwi'n meddwl bod o'n fatha, mae'n rhai rhifyna o Next Generation yna ti'n mynd yn ôl i a gwylio fel rhifa yn ei hunan. Ond mae'n reis hefyd y ffitio mewn i'r arc mawr, so ti'n gallu fatha just cymeryd yr rhifa pwysig trwyddo fe gyd a gwylio heina a cael synwyr o'r rhaglen gyfan, neu ti'n neidio fewn a just gweld rhai rhaglenni fel tisio. Dwi efo'r teimlad bod hwn fel stwff fel Alias, fel Heroes a bachu, mae'n gyd yn arc mawr trwy'r gyfres, a mae hwnna'n rhywbeth dwi'n meddwl sydd o wan, yr oes teledu wan yn ytrach na lle ddari Star Trek ddod o'r reiddiol. Mwy fel episodic. A dyn ti'n gweld o fatha... Villain of the week, math o beth. A dyna gyn ti stwff fel... so Kurtzman hefyd yn Fringe yn un o'r reid ar ei onyd. Ac mae lot o'n fo'n stwff odd, stwff mae'r conspiracy na, fel ti'n eisiau yn moral ambiguity a falle mae'r stwff yna gyd yno fo. Dwi'n meddwl fydd o'n diddorol, ond dy ddim yn
dy ddim yn hen trek, mewn y byd y trek newydd. Bod o'n dwi'n sicr yn timeline y hen trek. Os mae'n neud unrhyw fath o synwyr. I fynd ni o Star Trek i Star Wars, de? Like all good Star Wars people want to do. Un peth arall dwi wedi bod yn gwrando ar, o'n i'n meddwl, oh my god, mae hwn yn anhygol. A mae siŵr da chi wedi i ddarllen o, neu wedi glwad o, ydy llyfr Carrie Fisher, Wishful Drinking. Na, dwi heb. Oh my god, mae werth cael yr audiobook version. Oherwydd hi sy'n darllen na. Ie. Ond mae gynna fi'r 3 ohonyn nhw. Mae gynna hi Wishful Drinking ddod allan yn 2008. Dwi hanner ffordd trwy Shockaholic sydd o 2010. Mae hwnna'n ailadrodd lot o'r stwff sydd yn Wishful Drinking ond yn ehangu arno fo. A wedyn mae The Princess Diarist nath ddod allan flwyddyn dwytha. Sydd yn mwy a mwy o stwff, ond mae'n drist ac mae'n hynod o ddoniol ac mae werth i bawb brand yn yma. Dwi yn llythrenol ar wefan Llyfrgelloedd Caerdydd rwan yn mynd rhoi hwn ar gadw, Mae yr cyfres arall sy'n newid fel gychwyn, dwi wedi bod yn gwylio di Lucifer. Be di hwnnw? Di sylio ar cyfres Sandman? Na ddim Sandman. Neil Gaiman, yw na? Neil Gaiman, ie. Wow, paid y codi fy nghybeithio yn fel na, Bryn. Atgoffach fi siarad am Good Omens hefyd. Iawn? Si ddechrau bod yn 14? Bloody good, ynddi. Tra bod Bryn yn ymian ac yn aian, na i fynd fewn i Good Omens. Right, Good Omens yn dod. Sandman. So'r cymeriad Lucifer o'r Sandman ydi, so wedi cymeriad yna, so syniad ydi mae'r diafol di'r ei gorau i redag uffern, a wedi ymddeol a di mynd i fyw yn Los Angeles. Classic Neil Gaiman. Chos mae'n hoffi'r gag City of Angels. Da iawn. Tom Ellis sy'n chwarae'r diafol a mae'n anhygol jyst gwylio fo. A beth ydi, oedd police procedural ydi o. Ond y diafol sydd ydi'r partner. So, sgwir castle, ond swapio castle allan am y diafol. Mae'n o'n gres, a mae'n o'n anhygol, chos mae'n o'n fel bod yn cael whale of a time yn eto. Ar be mae hwn? Ar Amazon mae o. Mae'r trydydd gyfres newydd al gychwyn. Mae gen nhw boi oedd yn chwarae Clark Kent yn Smallville newydd yn mynd o'r cast. Mae Tricia Helfer o Battlestar yn efo hefyd. Oedd hi'n chwarae mam Lucifer am gyfres. Ac ia, mae just... Be arall dwi wedi gweld Tom Ellis yn efo? Oedd o'n EastEnders am rhywfaint. Good Lord Almighty. A mae'n gallu canu, de. Bryn ydy o'n gallu canu. O na, wirioneddol, mae'n canu All Along the Watchtower yn... Mae'n un rhifin, a mae'n just yn torri calon, mae'n just yn swnio'n anhygol. Allai gweld, mae ti'n edrych fel yr emoji hapus efo bocha bach coch a just yn siarad amdano fo. Na, mae'n sicr dwi'n mwynhau hwnna, chos mae just Tom Ellis just yn fatha bod yn cael whale of a time yn efo. Ti'n ma be, mae hwnna di neud fi, fel ddedys oedd hwnna di neud fi fel am Good Omens, achos mae'r syniad o just... Dream Team... God, o'n i'n gwirionnu'r llyfr. Michael Sheen a David Tennant. Good combination. A pwy arall? O'na rhywun arall newydd gael ei gyhoeddi a ges i... yes, wrth gwrs. Archangel Gabriel. Pwy oedd yn Gabriel? Achos y pawb fel, he's a shit. A ddwy ochr yn gedi bod Gabriel. Be mae'n gael ei wneud i fod? Fewn i ffilm ta rhaglen dyledu Sky fatha disgwyl. Ie, cyfres. Ond nes i ddim mwynhau version, dwi'n cofio The Colour of Magic neu rhywbeth nath nhw'n neud neu rhywbeth John Hamm sy'n mynd i fod yn efo. John Hamm. Sorry. Na BBC 2. Holy moly. Os eich bydd y well felly, ond oedd yr version Sky
Mae Sky di wneud lot o Terry Pratchett yn do. Do, o'n i just methu gael fewn yn ddod sti. Ie, ond nhw'n... Rhywbeth yn off. Ond oedd y mrawd i, chwer teg, wedi bod ar ei wyliau, a dwi'n yn Salisbury, a dwi'n gwybod lle oedd yr amgueddfa, ond oedd fel amgueddfa, fel bywyd Terry Pratchett, a fel i swyddfa fo, a'i study fo, dwi'n gwybod beth, a mae rai fi holi fel lle wedi bod. A oedd o just yn dark colonist. A just fel dangos i fywyd o sut oedd o'n sgwennu y stwff anhygoel o dwi'n dod allan efo. A na un peth dwi'n teimlo rili wel bod fi heb ddarllen digon o Pratchett. Cos bob tro dwi yn dechrau darllen un, dwi'n mynd, bloody hell mae'r stwff yma dda. So dwi'n really gobeithio bod BBC ddim yn mesio fyny Good Omens. Cos Good Omens fel just y combo gore, Neil Gaiman, Terry Pratchett, just, Mae jyst yn mynd at i rwle, a mae'n anamal iawn wyt ti'n cael darn o gelf sydd actually yn tynnu ti allan. Nes i gael yr un peth pan mynd allan Stardust, gen Neil Gaiman, but just i stuff nhw. Dwi dal i ddechrau ar stwff eraill Neil Gaiman, am fod mae gen i, dwi wedi cael prynu dipyn o'r stwff, ond dwi'n mynd... Mae American Gods yn... mae American Gods yn gyfres ddo hefyd yn dydi? Dwi'n eisiau hanner ffordd trwy'r llyfr rwan. Bloody, maen nhw just yn... So, pryd bigis i fyny American Gods ar y ffordd adra o America. Da iawn. Ei, mae'na bach ar y representation o Gymru na. Yn fel Dylan, diw'r mae'n un o'n nhw, fel yr hen ddiwiau Cymraeg. Maen nhw na. Just try shout out. Da ni dal yma. So, da ni'n dod i diwedd pethau ish. Swn i'n licio meddwl, mae hon di bod yn benod eitha positif. Di cymharu fo lot o'r rhaid yn yna. Yes, lot mwy o tech yn yr un yma. Dwi'n eitha sicr bod di regu. Dwi heb di regu llawer. Dwi wedi, ond oedd hynna mond achos 2.5 units. A mae hynna'n ysgogi pethau. Da ni di cychwyn rhyw fath o drefn ynglyn â trio recordio pob mis wan. Ti'n mo? Ie. Os ni just cael toriad yn yr ha, yna ni. Mae'n ffain, da ni'n, ti'n mo? Wel, da ni cael gwyliau ha. Dwi'n wedi deud bod Inna Time yn ôl. Dwi wedi deud bod Inna Time yn ôl, mae Inna Time yn ôl. Ydy Inna Time yn ôl? Inna Time yn ôl. Chi'n gwybod Inna Time yn ôl? Mae'n un o'r pethau nes i wneud Instagram story amdano. Beth ydy Bant Melvin Dalmor? Melvin Bant. Melvin Bragg off of ITV Culture. Right. Melvin Bant. Dwi'n gwybod, right, bod fi'n mynd mlaen am hyn good unwaith y flwyddyn, right? O mae Inna Time, yr unig reswm dwi'n fodlon gwrando ar y BBC... Radio Cymru, fine. Ond, mae just fel, dwi wedi deud o blaen, mae fel mynd i'r coleg bob dydd Iau. Mae Melvin Bragg yn really hen rwan. Mae just grwydau laiso yn neud i ti'n glyfrach. Ti'n gwybod y thing ma o fel mae'r holl fel rockstars yn marw a pethau llynedd mae Melvin Bragg yn really hen wan ac ys di Inna Time yn stopio dwi ddim yn gwybod beth fyddai'n neud. I cannot be held accountable for my actions, iawn boys? But fi just dechrau wneud podlediad efo academyddion fy hun. I'm all for it, Sianed. Ar un diwethodd Wuthering Heights. Dwi'n hapus chwarae academic os ti isio. Gallet ti just swnio'n Cymbrian? Sure. Os ni'n bles. So be da ni'n edrych ymlaen am rhwng recordio hwn a recordio mis nesa? Yes? Fydd na mwy o crap gadgets allan. Da ni just ddim isio no. Guaranteed fydd Google yn dod a ddim just y Pixel 2 allan, fydd nhw'n dod a mwy o junk fydd nhw'n canslo mewn blwyddyn. Sgennyn nhw oriawr? Mae pob sydd yn neud. Mae nhw Samsung yn neud HTC do. Mae wedi prynu tamad mawr. Mae wedi prynu tamad mawr a HTC. Dwi'n wedi prynu HTC, just i prynu tamad mawr a HTC. Fydd, erbyn y rhifin nesa, fydd holl drena Cymru yn drydan.
Dyna benodiaddo? Na, ci? Oh, well. Gofyn di bobl Abertawe. And then I'm pissed off of it na. Be arall i ddod? Nuclear war. Fydden ni'n recordio hyn o'r bunker. A dwi'n gwybod bod ni'n jocian, ond dwi ddim yn jocian. Fydd pawb yn wisgo VR headsets ac yn byw mewn social media fatha VR. A fydd pawb yn gwisgo i Levi jackets. Fyddai'n sweipio fyny lawr ym mraich fel rhyw fath o weirdo. Just yn trio yn ffindio'n ffordd adre. Yep. Di rwy'n di gweld Premium Rush? Da chi di gweld Premium Rush? Unrwy'n di gweld Premium Rush? Bryd I lyfio'r ffilm na. Mae hynna'n really sad, achos nes i watch y ffilm na, a wedyn y diwrnod wedyn, o'n i'n rhoid i'r rownd Caerdydd fel, ac i allan neud y lights ma, dim problem. Good film, watchwch y trailer. Da gyd chi angen gwybod, does dim plot. Dwi'n meddwl ni rapio hwn i fyny cyn i siarad explodio. We're going, we don't need plots. O roads, o gears. So, diolch yn fawr unwaith eto gynulleidfa Anwyl ymrando. Chi sy'n neud y sioe yma bedio, cos da chi actually yn rhoi rheswm yn ei neud o. Diolch yn fawr, da ni wedi cael lot o bobl ar Twitter yn siarad. Mae yna rhywbeth... Mae yna technoleg arall nath ni fethu sydd wedi dod allan a nath ni anghofio siarad amdan. Bells. The Mini Super Nintendo. Dwi'n cael lot o bobl yn siarad am hwnna. Mae fel the Raspberry Pi that was meant to be. Mae'n i adael hwnna i'r boys fideo 8. Ie. Ie, fi boys fideo 8. On it. Mae gen i gormod o shit yn y tŷ beth bynnag, ond hwnna ydy'r consol nath wneud gaming iddo fi pan o'n i'n ifanc, o'n i bron a gael ond yn meddwl, na, un diwrnod, fydd nhw'n dod ar games mae gyd i'r Switch, yn o'n i, fydd ddim rhaid i fi ddynio. Shout out i Iest Roberts yn dweud bod ni'n pick o fyny ar taman ni o'r rhywun dwytha am S4C. Ac hefyd oedd o'n sôn ar amdano ni ar Twitter, ac hefyd i Rotary Noodles, so da ni'n gobeithio dod ar rhywbeth chwarae teg rhywbeth actually mildly diddorol / pwysig / tangible go iawn. Ie, yn union. So da ni'n gobeithio dod ar rhywbeth diddorol ar y syniad o hen gynnwys S4C yn yr rhifau nesa. Eisiau just yn cadarnhau'r... Ie, mae'n lot o'n wneud. So dwi eisiau rhaid shout-out oedd Leia ar Twitter, cynnig Leia Ffi falle, yn gwrando arno ni. Hefyd, dwi yn just yn trio ffindio pwy oedd wedi rhoi shout-out. Iestyn Roberts. Ie, diolch yn fawr. Unrhyw un sydd yn gwrando, mi gywch chi free mention o'r rhaglen. I mean, dylen ni cychwyn Patreon, bys ni wedi gwneud y Leia 50p allan o hyn wan. Hashtag Haclediad. A nhw'n ni cadw golwg rwy'n i shout-out iddo chi. Wyt ti'n monitro hwnna bron, Bryn? Sure, ti'n neud pwynt. Yeah. So, diolch eto i chi gyd. Fyddwn ni nôl o fewn y mis hefo cyffro tech ac obviously lot o social commentary, lot o gin. Mostly gin. Gin Cymraeg wan? O Goris? Sure, am ddim. Represent. Ond am rwan, na ni dweud, nos da Bryn? Nos da, Sioned. Nos da, Iest. Nos da, pawb. Nos da gyda fi a Gaerdydd. Gobeithio fydd chi gyd yma ochr arall y rhyfel niwclear. Ta-ra!